Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndi ine Romeo Umali koma poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera walangiza anthu mdziko muno kuti asadikire gawo lina koma m'malo mwake akalembetse panopa mukaundula wa voti wa chisankho cha chaka chamawa. Unduna wa zamigodi ukukambirana ndi makampani ena kuti ayambitse ntchito zawo zamigodi mdziko muno. Munkhani za masewero matimu a anyamata ndi asungwana a zaka zosaposera 17 a mpira wa miyendo a dziko lino ali ku South Africa kumene apikisane nawo m'masewero a mu AFCON komanso COSAFA. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha Malawi kuti asadikire nthawi yakalembera kuti voti kuti ithe asanalembetse koma m'malo mwake achite machawi pokalembetsa kuti adzavote chaka chamawa. Dr. Chakwera wanena izi ku Lilongwe pa misonkhano yoyimayima imene akuchititsa yomemeza anthu kuti akalembetse mu gawo lachitatu limene lili mkati ku Lilongwe ndi maboma ena. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati izi zithandiza kuti achitepo kanthu pokonza tsogolo la dziko lino. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Pamene kwatsala masiku asanu ndi anayi kuti gawo lachitatu lolembetsa mkaundula wa voti lithe, mtsogoleri wa dziko lino wachilimika potengapo udindo waukulu pa ntchito yomemeza anthu kuti akalembetse mukaundulayi nthawi isanathe. Lachiwiri, Dr. Chakwera anachititsa misonkhano yoyimayima m'madera a Chiunjiza, Dickson, Malingunde, Ndaula, Unit 6 komanso Chigwirizano mboma la Lilongwe komwe amapereka uthengawo. Mu uthenga wake pa misonkhanoyi, Dr. Chakwera wati boma lake libwenzeretsa mchimake ntchito za ulimi popereka zipangizo zotsika mtengo kwa alimi mwansanga, kupereka ngongole zokuza ulimi wawo komanso kuonetsetsa kuti alimi akupindula ndi thukuta lawo powathandiza kuti agulitse mbewu zawo pa mitengo yabwino. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati cholinga chake nchoti Amalawi atukuke ndipo miyoyo yawo isinthe pokhala ndi chakudya chokwanira. Dr. Chakwera wapemphanso mgwirizano pakati pa anthu mdziko muno komanso chimvano ndi mtendere kuti tsogolo la dziko lino likhale labwino. Apa mtsogoleri wa dziko linoyu wapempha anthu m'maderawa kuti asadikire nthawi ithe koma m'malo mwake akalembetse mukaundulayu nthawi yabwino. Masiku atsala ochepa ndipo ngati ife tilipo tilembetse umene utunu ufulu wakuti chaka chamawa mdzakhale ndi mwayi wokavota. Nyani silinekera munda tinatero chifukwa mukaona zina zimene zikukhumudwitseni podzafuna kukavota inu mtaona kuti zinthu zasinthika mokukomerani zikakhala nthawi itapita sadzakulolani kuti muvote. N'chifukwa chake pamafunika kuyenda ndi chiyembekezo nchikhulupiriro kuti lero nukadula ine chifukwa nufuna kuti pakapita miyezi 9 imeneyi ine ndidzakhale ndi mwayi wokavota ndi ufulu wanu wina asakulereni ufulu umenewa. Ndipo kozekera ntuni chifukwa timakozekera zamawa ngati amadziwika munthu wokozekera zamawa ndi mlimi amene amakhala nchikhulupiriro kuti lero nkabzala chifukwa mmawa mwake nikhoza udzatuta. Tiyeni tibyale koma ubyala zamasankhozi nubyala ni kulembetsa. Ndiye kulembetsa kumeneko aliyense wa inu mudzipereke kukalembetsa ni mtima wanu wonse. Manambala wonse ali pano kuti aliyense wakalembetsa ndiye kuti zili bwino aliyense sadzakhala ndi mwayi wovota chaka chamawa. Ndino angati mwakozeka zolembetsa? Mulipo pano adi? Mulipo kumeneko? Tiyeni tichite ni mtima wathu wonse chifukwa zimenezo zitithandizire pamodzi kuti tipite patsogolo ndi dziko lathu. Gawo lachitatu lakalembera wa mavoti lomwenso ndi lomaliza lili mkati m'maboma a Lilongwe, Mzimba, Mangochi, Chikwawa, Nsanje komanso Mwanza ndipo ntchitoyi itha pa 11 Disemba chaka chino. Amalawi akuyembekezeka kuponya voti pa chisankho chachikulu pa 16 Septemba chaka chamawa. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa President wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu akumwanza kuti akalembetse mwaunyinji mukaundula wa voti kuti adzaponye nawo voti chaka chamawa. Dr. Usi anena izi m'boma la Mwanza kumene anayendera ntchito zachitukuko zosiyanasiyana m'bomalo. Zambiri mulipoti ili la Blessing Zichireuka. Atafika pamalo ake oyamba pomwe ndi palikulu la mfumu yayikulu Nthache
Dr. Usi analandiridwa ndi phungu wa dera la Mwanza kumadzulo Mai Joyce Chitsulo ndi akuluakulu ena aboma. Kenako anakomana ndi ena mwa mafumu omwe anachokera m'bomali ndipo anawalimbikitsa pa ntchito zachitukuko m'boma la Mwanza. Polankhula Senior Chief Nthache inayamikira President Chakwera kamba ka ntchito zachitukuko zochuluka zomwe zikuchitika m'bomali, kuphatikizapo kumangidwa kwa nyumba yawo komanso bwalo la zamasewero la Mwanza. Ndipo polankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa bwalo la zamasewero la Nthache, Dr. Usi analimbikitsa anthuwa kuti akalembetse mayina awo mukaundula wa voti ncholinga choti adzathe kuvotera Dr. Chakwera chaka chamawa. Ati mwandiruma ndi mano, mwandikanda ndi chala, mwandiruma ndi mano, mwandiruma ndi mano, mwandiruma ndi mano, ena asiya kuimba mundiyang'ana. Tikalembese, Mulungu akudaliseni ndizabwera tizasangalale pano, tizauzane chilungamo, kopita nduku, boma ndilomweri, boma ndichani? Boma ndiliti? Kenako wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anayendera chipatala chaching'ono cha Kayera kwa mfumu yayikulu Govati. Apa Dr. Usi analimbikitsa ogwira ntchito za chipatala mdziko muno kuti adzithandiza odwala mwamachawi komanso mwachikondi. Iwo anati boma ladzipereka potukula ntchito za umoyo mdziko muno. Mawu awo mfumu yayikulu Govati inati ndiyokhutitsidwa ndi ntchito zachitukuko zomwe zikuchitika m'bomalo pansi pa chipani cha Malawi Congress MCP. Komabe iwo apempha boma kuti lithandize anthu m'bomali pa nkhani ya njala. Dr. Usi anayenderanso chipatala cha Thambani, sukulu ya Thambani ya primary, komanso anagawira fetereza ndi chimanga kwa adzigogo mderali. Mai Joyce Chitsulo ndi phungu wa derali. Poposa ndingothokoza chifukwa cha zitukuko zimene tikuziona, zimene zikuchitika ndi CTF komanso matumba ena ndalama, ndikukhulupirira kuti zimene zizipitirira komano chachikulu kwambiri atatikonzera zinatulane nazo tidzakhala okondwa kwambiri. Kumapeto kwake poposa anapempha anthu kuti akalembetsenso kaundula wa voti, chifukwa ngati sitilembetsa ndi kuzavota ndiye kuti zitukuko zizipitirira. Mwachikule ndi ulendo umene unali lero kuno ku Mwanza West Constituency wa Vice President. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wakhala kukomana ndi magulu osiyanasiyana mchigawo chakumwera, komwe mwazina wakhala kuwalimbikitsa nkhani ya mtendere ngakhale anthu atasiyana pandale komanso kukonda dziko lawo. Blessings Chileuka, MBC Mwanza. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress MCP Abidamia wapempha Malawi kuti akalembetse mukaundula wa chisankho maunyinji yemwe akuchitika maboma ena a mdziko muno. Amia omwenso ndi phungu wa dera la Chikwawa Nkombezi amalankhula izi ku dera lawo pamene amapereka zipangizo zimene zithandize kulimbikitsa ukhondo wa komiti ya chitukuko. Charles Chindongo ali ndi nkhani yonse mu ripoti ili limene akuwerenga ndi Upire Kaisa. Malinga ndi phungu wa Chikwawa Nkombezi yemwenso ndi nduna ya zamadzi ndi ukhondo, President Dr. Lazarus Chakwera wayambitsa ntchito za chitukuko mzigawo zonse za dziko lino ndipo akuyenera kuti Amalawi amusankhenso. Apa iwo alimbikitsa anthu mdziko muno kuti akalembetse mukaundula wa chisankho kuti ntchito za chitukuko zipitirire mdziko muno. Mwena mugoni mukayang'ana nkhani ya misewu imene ikumangidwa ndi kukhala ngati si Malawi muno. Mukaganiza ma school block, atimangira ma school block ambirimbiri ma constituency osiyanasiyana ambiri ngati kunonso kuti mangira. Ndikudziwa kuti Chikwawa ndi Nsanje akulandira ma project imeneyo. Kuliso ma nyumba a polisi kose ma constituency ambiri akuti mangira so ma nyumba a polisi. Poyankhulapo za thandizo la zipangizo zolimbikitsa ukhondo ku komiti ya chitukuko mdera lawo, Mai Mia anatsindika kufunika kwa madzi a ukhondo pa ntchito za chitukuko. Njigo muno Nkombezi yochuluka ndimaonongeka pafupifupi netena kwathandiza ngati mafuma kuza kukhala ni midzigo ngati yaonongeka ndi kuti anthu midzimu avutika andi matenda so kuza kuti
mabwera mituno nde timayesesa kuti timachita kutumiza anthu tikapanga check tili ndi ma-technicians awiri mawodi awiri amachita kuzungulira mapanga check kuti michiga bwinobwino kumafunsa mafumu pa nthawi zina mafumu amafoka. mu gawo lachitatu la kalembera wa chisankho cha chaka cham'mawa bungwe la MEC likulemba anthu ku Chikwawa, Nsanje, Mwanza, Mangochi Municipality, Mangochi, Lilongwe Rural, Lilongwe City komanso Mzimba. Chaka cham'mawa amalawi azasankha mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Bungwe lophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana la National Initiative for Civic Education NICE adandaula ndi kuchepa kwa abambo amene akulembetsa mayina awo mukaundula wa voti pokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Mkulu wophunzitsa anthu ku bungweli mboma la Mangochi a Joseph Chamambala ayankhula izi kulungwena mbomali kumene anakonza masewero a mpira wa miyendo ndi cholinga chofuna kufalitsa uthenga okuti anthu akalembetse mayina awo mukaundula wa voti. Dave Uma aine nkhani yonse. Mkulu wophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana ku bungwe la National Initiative for Civic Education NICE ku Mangochi a Joseph Chamambala auza MBC kuti mkafukufuku wawo ozungulira mboma la Mangochi zikuoneka kuti amayi ambiri ndiwo akulembetsa mayina awo mukaundula wa voti kusiyana ndi abambo. Ngakhale alibe chiwerengero chenicheni, a Chamambala ati abambo ambiri mbomali amakhamukira mu dziko la South Africa kukagwira ntchito pamene otsala amakangalika pa nkhani za bizinesi komanso kumunda. Koma kodi kusiyana chiwerengero kotere ndi vuto kwenikweni? Zimakhala ndi mavuto ake ngati anthu ambiri sangakalembetse kwenikweni azibambo ngati sakalembetse mayina awo mukaundula wa chisankho. Iwo aso ndi amene nthawi zambiri amadandaula azibambo kuti mwina zinthu sizikuyenda bwino pamene iwo sanavote. Ndiye ngati bungwe la NICE tikuwapempha kuti azibambo ambiri tiyeni tituluke kapena atuluke akalembetse mayina awo mukaundula wa chisankho kuti akamazadandaula chaka cham'mawa akhale kuti iwo anavota kapena kuti anasankha nawo atsogoleri amene ali pa maudindo. Pambali pa masewero a mpirawa, MBC inayenderanso malo olembetsera alungwena pa sukulu ya primary. Anthu omwe tinayankhula nawo ayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa mabungwe a National Registration Bureau NRB ndi Malawi Electoral Commission MEC ponena kuti wathandiza kuti anthu omwe amavutikira kupeza chiphaso cha unzika achipeze mosavuta. Iwo ati amadandaula kuti mwina chifukwa chosowa cha unzika sakadatha kutenga nawo gawo pa chisankho cha chaka cham'mawa. Bwino umenda kuona nachoka kuno fika malo odulira 40 ndilandira bwinobwino ineso ndalandira bwinobwino kulowa mkati dula 40 potoloka monga muonera muja njonjoli kana ndithu mzere wana arabi uli padera danso monga muonera muja ndipo iwowo akuyankazani arabi basi we kumeki kunso kumakhamizira yawo yawonse yakumeki ndipo muonera muja kumeki ulibe mzere wachulu mzere wakulu uli kuena arabi. Chiyambire gawo la kalembera pa 28 November 2024 pa senta ya Lungwena yokha anthu opitirira 600 ndiwo alembetsa mayina awo. Dave Uma, MBC, Mangochi. President Dr. Lazarus Chakwera walamula kuti wachiwiri wamkulu wa bungwe lolimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale la Anti-Corruption Bureau ACB a Hilary Chilomba akhale ogwirizira wapampando wamkulu wa bungweli. Dr. Chakwera walamula izi pofuna kupereka mpata ku ofesi yomva madandaulo a anthu ya Ombudsman ifufuze ngati panachitika chilungamo posankha anthu ena kuphatikizapo a Chilomba kuti ndiomwe anali mgulu la anthu oyenera pa udindowu. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Otsatira kulengeza kuti anthu ena ayesedwe mayeso a ntchito yawo ya wapampando wa wamkulu wa bungwe la ACB a Hilary Chilomba anali mmodzi mwa anthu omwe anawasankha kuti ndiwo akhonza mayeso. Wina yemwe anasankhidwa ndi woyimira anthu pa milandu Oscar Taulo. Komabe izi sizinasangalatsa anthu ena omwe anakadandaula ku ofesi yona za madandaulo a anthu ya Ombudsman ponena kuti a Chilomba alibe zikalata zoyenerera pa udindowu mogwirizana ndi zomwe zimafunikira pomwe amafuna anthu oti alembere pa ntchitoyi. Potsatira madandaulowo, President Dr. Lazarus Chakwera walamula kuti a Chilomba akhalebe pa kwa wamkulu wa bungweli mongogwirizira osati wamkulu wa wapampando wa bungweli pofuna kupereka mpata kuti ofesi yomva madandaulo anthuyi ifufuze bwino lomwe za nkhani yomwe ikumvekayi. Ofesi ikufuna kufufuza kuti iwone ngati kusankhidwa kwa Chilomba ndi anzawo kunali kutsata malamulo.
ndipo m'mawu ake mkulu wa ofesi yomva madandaulo a anthu mayi Grace Malera wavomereza kuti ofesi yawo yalandira madandaulo kuchokera kwa anthu ena ndipo yalembera unduna woona za chilungamo womwe umakonza zolemba anthu wa ntchito. Amalera atinso alembera chikalata mmodzi mwa akuluakulu oona za malamulo a boma. Iwo ati apereka masiku 7 kuti ofesi ipereke mayankho pa madandaulo anthuwo ndipo masikuwa akutha pa 5 mwezi uno. Malinga ndi Amalera, iwo afunsa unduna woona za chilungamo kuti ubweretse poyera zikalata zomwe analemba pofunsa anthu kuti alembere udindowu ndipo aonetsenso umboni osonyeza kuti achiromba komanso ataulo analembera nawo pa udindowu. Amalera atinso akufuna kuona zikalata zosonyeza kuti awiriwa anaperekadi zikalata zowadziwikisa kapena kuti ma CV komanso zosonyeza kuti anali mgulu la anthu omwe anawapeza kuti asankhepo mmodzi. Mayeso ofuna kupeza anthu omwe angakhale pa udindo wa wamkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB anachitika sabata yatha ku Lilongwe ndipo anthu odandaulawo akuti achiromba ndi ataulo ndiwo anali mgulu la anthu omwe anakaonekera ku mayesoko. Malamulo a dziko lino amanena kuti boma limayenera kulengeza kuti anthu alembere pa udindowu ndipo anthu 7 ndiwo amayenera kukhala mgulu loyesa mayeso anthu omwe alembera pa udindowu. Kenako mayina 2 kapena 3 amawasankha ndi kupita nawo kwa mtsogoleri wa dziko yemwe amakasankhapo munthu mmodzi. Kenako mtsogoleriyo amapititsa dzinalo ku nyumba ya malamulo kuti komiti yoona za anthu osankhidwa maudindo a boma ikavomereze kapena kukana. Achiromba anakhala pa udindo ongogwirizira wa wamkulu wa bungwe la ACB kuchokera mwezi wa Meyi chaka chino pomwe yemwe anali pa udindowu a Martha Chizuma nthawi yawo yokhalira pa mpandowu inatha. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera walangiza anthu mdziko muno kuti asadikire gawo lina koma m'malo mwake akalembetse panopa mukaundula wa voti wa chisankho cha chaka chamawa. Unduna wa za migodi ukukambirana ndi makampani ena kuti ayambitse ntchito zawo za migodi mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero matimu a anyamata ndi asungwana a zaka zosaposera 17 a mpira wa miyendo a dziko lino ali ku South Africa kumene apikisane nawo m'masewero a mu AFCON komanso COSAFA. Listen up. Colgate is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Takulandianiso. Popitirani nkhanizi bungwe la Greenbelt lati likuyembekezera zokolola zochuluka kuchokera ku munda wa Mlambe ku Mangochi kutsatira kukonzanso mundawu mwatsopano. Ulimi mwanthirira pa mundawu unayamba mu mwezi wa Meyi chaka chino kutsatira pangano lomwe bungweli lidachita ndi anthu amodzi kuti azigwirira ntchito limodzi chaka chatha. Miriam Kaliza wadza ndi zambiri. Pamene olemba nkhani amayendera mundawu kuti aone zotsatira za ulimi wanthirira mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Greenbelt a Gideon Nzumani anati ulimiwu chaka chino unachitika pa mahekitala osachepera 48 ndipo akuyembekezera kukolola zochuluka. Anzumani anati zokololazi zili ndi phindu kwa alimi ake akumangochi ngakhalenso dziko. Anapitiriza kunena kuti zokololazi zina zitsala ndi alimi ake ndipo zina zipita ku nkhuku ya boma ku National Food Reserve Agency malingana ndi pangano lawo. Ngati dziko la Malawi kawirikawiri timalima munthu mwina paika endi njira zamakono zamalimbidwe zimakhala zovuta kuti muzitsatire koma mukaona munda wathu ngati wachitsanzo umene ulimo tatsatamo njira zamakono zamalimbidwe kusonyeza kuti zokolola zathu
zikhala zochulukirapo kusiyana ndi mmene mulimi kapena alimi ambiri kuno kumangochi amapezera. Mtsogoleri wa alimi kumlambe irrigation scheme a Philip Nkwera anati ali ndi chimwemwe poona kuti zomwe adapangana ndi a Green Belt mu mgwirizano wawo zikupherezera. Iwo anati kupatula kupindula pachuma alimi ambiri amene ali mu gulu lawo akuona tsogolo lowala ndi skimuyi, ndipo ena ambiri akupeza mwayi wa ntchito. Kubwera kwa project imeneyi yathandiza dera lathu lino pamene ndunena pano tili ndi chiwerengero cha anthu ogwira ntchito 146. Koma anthu amene watu timatengabe magulu tikaona kuti tili ndi ntchito yayikulu timatha kuiona ntchito imene kufunikira anthu kuti kodi tifuna anthu 20 kapena 30 kuti atithandize ntchito imeneyo. Tikamalize timathaso kuayimisa, komanso ntchito ikachuluka timatha kuayitana onse 100 chakuti aja kuti tigwira nawo ntchito kuti tikwaniritse chimene ife tikufuna. So mabanja amene ndatchula panowa tikugwira nawo ntchito kuno ndipo akulandira ndalama tsiku ndi tsiku akamagwira ntchito. Mwazina mgwirizano wa bungwe la Green Belt ndi anthuwa ndi wakuti nthawi ya mvula anthu amene ali mu skimuyi ndiwo adzilima mbewu, pamene nyengo ya dzuwa bungweli lizichita ulimi wa nthirira, ndipo pali chiyembekezo choti chaka chamawa ulimi wa nthirirawu uzachitika pamalo akulu pamene ntchito yokuzanso skimuyi ikadapitirira. Skimuyi ili ndi malo osachepera mahekitala 800. Kuchokera kuno kumangochi ndine Miriam Kaliza. Unduna za migodi ukambirana ndi kampani zina zitatu zoti ziyambitse ntchito za migodi kuno ku Malawi. Chisankhireni ntchito za migodi ngati imodzi mwa msanamira zothandiza kukweza ntchito za chuma mdziko muno, boma lasayinirana mapangano ndi kampani zingapo zakunja za migodi. Erlin Chimoyo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pofuna kutsimikiza chidwi choti ntchito za migodi zipite patsogolo mdziko muno, unduna wa za migodi mogwirizana ndi bungwe la Malawi Investment and Trade Center MITC udachititsa msonkhano wolimbikitsa ntchitozi ndi maiko ena mwezi wa Epulo. Kutsatira msonkhanowu, dziko la Malawi linakwanitsa kuonetsa kuti lili ndi miyala ya mtengo wapatali yokwanira kukopa kampani zakunja kuti zitsekule migodi. Pakadali pano boma lasayinira migwirizano yoposa iwiri ya ntchito za migodi ndi kampani monga Mkango Lancaster Exploration Limited komanso Lotus Resources patatha zaka ziwiri yakukambirana. Koma polankhula ndi MBC, nduna yoona za migodi a Monica Chang'ana muno ati panopa boma likukambirananso ndi kampani zina kuti ziyambitse ntchito za migodi kuno ku Malawi. Panopa tukambirana ndi makampani angapo, mukumbukirani kuti tasayinapo kale ma MTA migwirizano imene tasayinapo nda Global Metals, tasayinapo nda Lotus, tasayina nda Mkango. Panopa pali makampani ena atatu, ndipo ndinokonda kuti achila Minerals kampani ina imodzi imene yaonetsa kuti aita tipatsani ndondomeko yake imene zimakhalira kuti tiyambepo kukambirana kuti tikhoza kuona kuti mgwirizano imene tasayina leti ndiwo amene aonetsa chidwi, komanso ngakhala zathu aja akasiya rutile graphite project, komanso zathu a bauxite project akumlanje nawonso aonetsa chidwi chakuti tikhoza kuyamba kukambirana zakuti tikhoza kusayinanso migwirizano ina. Ntchito iyi yachitika pano iyi yothandizira kuti ntchito za migodi zipite patsogolo chifukwa pali zambiri zochitika. Ifeyo tikumanena kuti dakali pa level yathu idakali yochepa nkhani imene timachita za migodi, koma tifunitsitsa kuti tipite patsogolo. Imodzi mwa kampanizi, Chilwa Minerals, yatsala pang'ono kumaliza ntchito zake zofufuza mchenga wa mtengo wapatali ku Zomba ndi Machinga, amene kampani ya Mkango Lancaster Exploration ikuyembekezeka kuyamba ntchito zokumba rare earth ku Phalombe. Kampani ya Lotus Resources ikufuna kuyambiranso kukumba uranium kukayerekera mboma la Kalunga. Dziko la Malawi lili ndi miyala ya mtengo wapatali yomwe nkuphatikizapo uranium, niobium, rutile, rubies, tourmalines, graphite, mchere, golide komanso zinthu zina zapamwamba zomwe zimapezeka mu mchenga. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Nthambi yoona za nyengo ya Climate Change and Meteorological Services MET yati ionetsetsa kuti ikufotokozera anthu pafupipafupi zokhudza momwe nyengo izikhalira m'mizinda ya mdziko muno pofuna kuteteza miyoyo komanso katundu. Wachiwiri kwa mkulu wa nthambi a Amos Mtonya wanena izi pamene amafotokozera momwe nyengo ikhalire mu mzinda wa Blantyre kuyambira chaka chino mpakana chaka chamawa. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Mbali polosera momwe nyengo izikhalira mdziko muno, nthambi yoona za nyengo yati izifotokozanso pafupipafupi
momwe nyengo izikhalira m'mizinda ya mdziko muno. Wachiwiri kwa mkulu wa nthambi Amos Ntonya wati zili chomwechi kamba kuti anthu komanso katundu wochuluka amaonongeka pomwe anthu komanso zomangamanga zikuchuluka m'matauni a mdziko lino. Antonya anapereka chitsanzo cha Namundwe Fred yemwe anapha anthu ochuluka komanso kuononga katundu wambiri mu mzinda wa Blantyre chaka chatha. Izi tikuchita moyang'ana no masite athu a Malawi chifukwa tikuona zinthu zimene zikukhuzika m'masite athu amene panopo anthu akuchulukamo kupangisaso kuti anthu azitha kukhala m'malo amene mwina angakhale pa chiopsezo komanso mwina chifukwa chakusowekera mamangidwe amalo amene amakhala. Antonya anafotokozanso kuti boma la Blantyre likhala likulandira mvula yapatali mwezi uno ndipo kukhala mvula yambiri kuyambira mwezi wa Januwale chaka chamawa. Pamenepa mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku konsolo ya mumzinda wa Blantyre William Chimzinga anati kudziwa izi kuthandiza konsoloyo kuti ipitilirebe kukonzekera ngati patagwa ngozi zakusefukira kwa madzi. Ifeyo ngati Blantyre City Council tili panopa tikukonza plani imene chichikonzero cha kasungidwe ka katundu ndi zinthu zina kuphatikizaponso mafalisidwe a uthenga kwa anthu ammadera. Kumkumanowo kunali akuluakulu a bungwe loona za nyengo la MET Dodima komanso akuluakulu a konsolo ya mzinda wa Blantyre mwa ena omwe amakambirana mmene angakonzekerere kuthandiza ngati patagwa ngozi zadzidzidzi kuphatikizapo kusefukira kwa madzi mu mzindawu. Nthambiyi inafotokozanso momwe mvula yayambira kugwa kuchokera mwezi wa Okutobala chaka chino mpaka mwezi wa April chaka chamawa zomwe zimaonetsa kuti nyengo ikhala yabwinoko. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Munkhani za masewero matimu awiri a mpira wa miyendo achisodzera dziko lino ali mdziko la South Africa kukasewera nawo mpikisano wa COSAFA pamene nkhondo yolimbirana malo mu mpikisano wa TNM yafika potentha ndi matimu atatu. Mu studio muno ndi olemba nkhani za masewero Amin Musa. Amin, ndakulandira. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Tsopano mwina utatitambasulirako za mpikisano wa COSAFA mmene ukukhalira padakali pano. Mpikisano wa COSAFA chaka chino uchitikira mdziko la South Africa. South Africa ikhalapanga host mpikisano iwiri pakamodzi under 17 wasungwana komanso anyamata. Poyambirira mpikisano umodzi umene uchitika mdziko la Mozambique koma chifukwa kuliziwawa kumeneko ndi bungwe la COSAFA lachotsa mpikisano umene ukupitana ku South Africa. So under 17 yasungwana komanso under 17 yanyamata onse akhala kusewera kumene ku South Africa. Chimene chiti kwambiri tanaona kuti timu ya Malawi makamaka yasungwana imene ikupita kumene kukachiwiri. Fa koyamba inapanga nawo participate mu 2020 makamaka 2022 kwa konkuno kulongo chifasa chona kuti ngati dziko la Malawi linapanga host pa masewera region 5 football inali mu COSAFA. So chaka chino asungwana amene akupita akachiwiri ndiye akupita kumeneko masewera awo oyambirira ayamba lachinayi ali mgulu B mene muli South Africa, Madagascar ndi Namibia pamene anyamata ali mgulu A mene muli Lesotho, Mozambique komanso Angola. So chachikulu kwambiri kuyang'ana asungwana awo kunena kuti ndikachiwiri komanso mwina ngati dziko la Malawi silipanga nawo participate kwambiri makamaka under 17 yasungwana. So ndikuona kuti mwina mpikisano umene ukayamba kapena ukatha dziko la Malawi makamaka umbali asungwana mpira wa asungwana amene panopa kuchita muno kwambiri pa international level tipitulutsa kwa asungwana amene angakhale ndi experience umene apapita kwa under 20 kapena ku senior team azakhale kuti and exposure kapena kuti experience ya national team ilipo kale. So tikuyang'ana kwambiri mpikisano umene wa asungwana fa anyamata kwamba 2017 akhala akupanga nawo akumanga participate 2017 18 19 20 21 komanso 22. So anyamata amapita of course ngakhale kuti mwina product simoneka bwino koma asungwana amene angapita amene uchizima chita bwino chaka chatha senior team inachita bwino. So tikuyembekeza kwambiri asungwana under 17 kuti kakachita bwino kasakachita bwino koma exposure komanso experience yawo ithandiza kwambiri mtsogolo. Ndinakufa unanena kuti samapita asungwana amenewa mvuto kodi ndi chani? Ndingane kuti vuto nali structure ya mpira watu chifukwa timazitenga ngati pana ntchito komanso mpira wasungwana nawo siti mautenga serious kwambiri. Timaona ngati kuti mkongota ya ndalama mwina apa pano chifukwa choti chaka chatha chija senior team inatenga COSAFA ndi anthu azizimuka kuti kodi tipange bwanji fa kwambiri pamene asungwana anatenga chikho chimene chija inatemwa timanena kuti nanga kumusiko kuda inatemwa ina inatabitha ina tiyapanga liti ndiye
anthu mwina afamu yaonani kuti this time around tiyambe pa grassroots level kuti mpira wathu wasungwana tiyambire pansi azikula nawo under 17 under 20 under 23 senior team ndiye kuti player uja kufika ku senior team ndiye wapita ma stages onse experience yabwino ndiye kuti kutsogolo kuchifukwa zikuona ngati mpira wasungwana uli ndi njira zambiri zotulukira zochitira bwino maiko maiko akunja sungwana kachita bwino pa mpira sizikumavuta kutuluka pano pati ndasungwana ambiri amene tatulutsa ina ku DRC ku Zambia ku America kuzokuona ngakhale ku France zikuchita bwino kwambiri pamene muna anyamata zikuvuta kutuluza so asungwana watika pa support choncho kwambira papa luso amene aonetsa kumeneko ndikupe kuti awiri atatu azituluka ndiye kuti at the end of the year kamena 2 zapeza kuti ndi almost team yathu yonse national team ichi ikuchokera kunja ndikupira kuti imene zakhala golide kwambiri ndi golide kuti kumba golide pano pamene zokhalira makamaka chabwe tentipite kuti ene mzopaliki zikuli bwanji kwene nkhani ikulu kwambiri ndoti katswiri anadziwika kale komanso timu yapa namba 2 yachiwiri kamena chitatu ndadziwika kale kuti Wanderers ndi Bullets amene amaliza pa 2 ndi pa 3 nkhani ikulu imene atsala ndi ya relegation kapena matimu amene atuluke padakali pano timu ya Baka City yokha imene official ina atuluka mtene msupaliki kuma kwatsa matimu atatu amene akanganirana kuti maslot awiri pacha amene akutuluka amene akhala atatu so Baka City atuluka kale koma kuti matimu abangwe fomo komanso Chitipa United awawanda amene akuona kuti amwe atatu awiri atsatira timu ya Baka City so Bangwe All Stars pa namba 13 ndi ma point okwana 27 asana masolo amodzi akumana ndi timu ya Craig Sporting pa Khombo pamene fomo pa namba 14 ili ma point okwana 25 akusana awiri ndi timu imene ya Bangwe asana masolo awiri kalonga komanso timu imene ya Silver Strikers fomo yaswera ku Mulanje masolo onse pa namba 15 Chitipa imene 23 points iyi ndi imene kuti yandikira kwambiri Baka koma atatuwa ndi amene padakali pano pali okasana masolo awiri palibe amene akudziwika kuti matimu awiri atuluka imodzi yokha ya Baka City sonde kuti mpikisano unali wamphamvu kwambiri ndi mwina kuyambira mawa pamene timu ya fomo isewera ndi Chitipa tiyamba nokuona kuti kodi mawa anga isewera ndi Silver Strikers ku Mulanje tiyambe kuona kuti kodi matimu ena ati amene achitika famalizata amenewo ndi amene angaonetse kuti imwe ndi mphamvu ndani tathokoza kwambiri amene ndithu menemo ndi mene sotamalizira nkhani zathu koma tisanapite bwanji tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera walangiza anthu mdziko muno kuti asadikire gawo lina koma m'malo mwake akalembetse panopa mukaundula wa voti wa chisankho cha chaka chamawa. Unduna wa zamigodi ukukambirana ndi makampani ena kuti ayambitse ntchito zawo za migodi mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero matimu a anyamata ndi asungwana a zaka zosaposera 17 a mpira wa miyendo a dziko lino ali ku South Africa kumene apikisane nawo m'masewero a mu AFCON komanso COSAFA. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali mwakoma nonse.